Rimarinchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki Qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskanchakusun. Rimarinchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche. Ah, no se olvide. Los fines de semana, revista semanal Rimarinchik. La comunidad de Culuchaca Huanta es conocida por su diversidad de papas nativas y sus técnicas agroecológicas ancestrales. La Asociación de Productores Alto Andino de Cuyuchaca invitan este 6 de julio a participar en el tour vivencial en el que podrán ser parte de la cosecha de papa y la conservación de semillas junto a las familias guardianas de semillas. En este día podrán degustar algunos platos tradicionales de las zonas altoandinas, ser parte de la elaboración del chuño y mucho más. Ya lo saben, este 6 de junio les esperamos en Cuyuchaca, Huanta. Invitan la Asociación de Productores Alto Andino de Cuyuchaca y con el apoyo de APRODE. El costo del paquete es de 50 soles, incluye traslado, guía y alimentación. Para reservar tu cupo, llama o escribe al WhatsApp al número 90 14 90 85 3. Tócame, lléname con tu presencia, mi Jesús. Gran fiesta espiritual en la Iglesia Evangélica Pentecostés Jesucristo de Nueva Vida en la comunidad de Aturqui, Socos. Que se llevará a cabo los días 8 al 14 del mes de julio. Ayuno 8 al 11, fiesta del 12 al 14. Se invita a las iglesias San José de Yanamilla, Uchuypampa, Mullipata, Andamarca, Provida, Yanamilla Baja de Huamanga, Cedro, Ampujasa, Sapse, Luyanta, San Rafael, Ajo Capillapata, Samana, Joya Joya, Pajpapata, Larampuquio, Maucallacta, Pucaloma, Capillapata, Samana, Joya Joya, Pajpapata, Larampuquio, Maucallacta, Pucaloma, Yanayaco, San Lorenzo, Santa Rosa, Santa Lucía, Acraibamba, Acoya, Soco Central, Orjota, Joljabamba, Orjopuquio, Chunya, Llunche, Quesuarpampa, Pacuri, Rancha, Huayllapata, Toqyasqa, Tambococho, Manzanayo, Uchuymarca, Tranca, Sayalle, Rosaspata, Cochapampa, Putaja, Condorpaccha, Sonilla, Pampamarca, Cuchuquisera, Catalinayo, Poncopata, Unión Potrero, Huariperja, Milpo, Ingahuase, Vinchos y todas las iglesias de San José de Ticllas con sus respectivos ministerios de alabanzas. Expositores de la palabra de Dios estarán los pastores de sede central de Huamanga y otros pastores invitados. Estarán presentes los ministerios de alabanza de la Iglesia Evangélica Pentecostés de Jesucristo de Nueva Vida. Habrá bautismo en agua, presentación de niños, matrimonio y Santa Cena. Invita Pastor Jacinto Quispe Pariona, Secretaria Marina Pariona Sicha y la congregación en general. Te alabo, te alabo, te alabo, Señor. Gran festival, cuarto festival de zanahoria y segundo feria agropecuaria artesanal, gastronómico y folclórico se llevará a cabo el día 30 de junio en Vizcacha, centro poblado de San Juan de Culhuanja. Estarán presentes las agrupaciones musicales como la Dulce Luz Pariona, Agrupación Zapanjari, La Chica Maravilla del Requinto, También habrá fútbol, maratón, platos típicos, degustaciones de zanahoria, artesanía y otros más. No se lo pierdan desde el distrito de Vinchos. Vamos a todos al cuarto Festival de Zanahoria y segundo Feria Agropecuaria Artesanal, Gastronómico y Folclórico Kulluanja Vizcacha. Wawqillaykuna pallaykuna imaynalla haykanalla kullaykankichik qayriki chaykaramunchikña rimariyninchik nisqan programallanchikwan kay redes sociales, plataformas digitales nisqantakama riki kay hasta willakuykunatapas ña chayachimuchkanchikña riki wawqillanchikkuna panillanchikkuna ña chayachikamuychik willakuynikichikkunata imakunatapas wawqichallay panchallay chaymanta chay spot nisqankunatapas kaypi kikinchikmi ruwachaykusunchik riki wawqichallay panichallay Kaypiqa riki llapantam yachanchik spot rurayta, kayna flyer ninkuchu chaykuna rurayta, chayñataq riki hamunachkanki videotapas, videochatapas hamunachkanki transmisión en vivo, chaytapas ruraykunanchik. Qam nichkanki, bueno, ñuqaqa munani nisunchik actividad kachkan chaypaq publicidadllata, anchaqa publicidadtapas rurachkanchik wawqichallay panichallay. Chaynaqa riki willakuykunaman yaykullasunchik, riki kay link nisqankuna kachkan riki radio rimariyninchik chayta rikuyarinki kay Restreman iun nisqantakamapas transmisión en vivo a través de plataformas digitales como YouTube, Facebook, chaynata kachkantaq riki web rimariyninchik chaypi kachkan llapallan imapas rimasqanchikkuna chaymi hinaptinqa por temas maskachaykunki chayñataq riki kachkan TikTok, Instagram, X, kachkan DK, VK, no sé, imakunanchik kakunpas kachkan WhatsApp ninchikpas kachkan kachkan Telegram, tenemos manejando todos los aplicativos hasta inteligencia artificial pues kapuwachkanchik riki chaynintakama imatapas haykatapas apurawman rurachaykunanchikpaq. Único programa manejan riki yaqa llapachanta. Wakiqkunallapimi hukwan ruwachikunayki, huk graban, hukkunawan este yanapakuyniyuqkunawan iskay kimsa kaypiqa hasta sapallanchik lliw equipota manejanchik wawqillaykuna pallaykuna. Bien, chaynaqa willakuymanña yaykullasunchik, arí kachkan kunan tutapaqqa yaqa willakuykuna puro política nisqallanmanta, pero hinataya rimarisunchik rikaw. Wakinnikichiktaq política nisqan manapas gustallasunkichikchu, pero rimarisunchikyá. Tayta Martín Vizcarra yachasqanchik hina riki, chay tayta Pantaleón, aw, Pantaleón las visitadoras, paywan riki wichqarurqaku congresota, chaymantamiki tayta Vizcarrataqa mana munachkankuchu paqway imaman asuminantapas, hasta inhabilitasqa kachkan chunka wata riki mana ima cargopas asuminanpaq. A pesar de que kunan pay akllaykusqa kaykurqa kay pichqa watapaq congresista kananpaq, congresista más votado, pero kachkan inhabilitación chaywan mana asumichkanchu riki congresista kaynintapas, y chaynalla riki imakunatapas siempre más kachkanqaku, taqwichakuchkanqaku, imapaq astawanqa riki pay ña candidaturanta lanzaykunña. Chaymantam kay punchawkuna rimachkasunchik pikunas ña posibles candidatos kachkanña riki. Ña pay candidaturanta lanzaykunña, incluso kay Ayacuchopipas ña pinta nisqankuta turachkankuña, Vizcarra 2026 nispakuna, ña partido políticopas kachkanña, en fin, pero paytañataq riki yachasqanchik hina kay fujimorismo derecha casta chay congresowan wichqarusqanmanta maqtachata riki nichkan, kay wiraqochataq manam paqpay dejasunchu ima asuminantapas. Congresistataqa kay asumiron, pero mana, o sea, congresistapaq ganaron, pero ichaqa mana asuminchu, chaqa wichqarunchikmi punkuta nirikaw. Igual wawqichallay panchallay kay presidenciapapas igual tiquchaykunqaku, hinaptin mana pay atinqachu riki lanzakuyta nichallay leykuna. Pero ichaqa kay congreso nichkan riki, bueno, tayta Cerrón ninchik, tayta Alberto Fujimorinchikqa rinanmi candidaturaman, chaynaqa musuqtayá leyta ruwarusunchik. Amayá Vizcarra hinakunaqa richunchu, Ollanta hinakunaqa, Vizcarra riki kachkan acusasqa, investigasqa por corrupción, por vacuna gates, y Castillotañataq riki posible o supuesto, mana riki chiqapchu chayqa, pero paykuna riki rikurichinku rimaykunata, yanqa llullakunata, por pues supuesto golpe de estado o autogolpe nispakuna sutinchanku. Mana chaytaqa ima leypipas tarinkichu riki wawqillay panillay, paypa rurasqanqa delito kasqanta, pero maskanku riki misipata kimsa chakinta riki. Hinaspanku kunanqa imatañam tarirunku Martín Vizcarrapata, Martín Vizcarrapata tarirunku riki chay llapa chay prueba rápida nisqankunata pakan pakanlla rantisqankuta, chaynata nichkan riki wawqillay panillay. Pakan pakanlla tayta Vizcarra rantinman kasqa chay prueba rápida nisqanta, chayqa yachasqa karqa wawqillaykuna pallaykuna, mana riki niswanchu chayqa manam kaynanpachu chay fechakunaqa riki karqa pandemia, chaypi llapa presidentekuna a nivel mundial munasqankuta riki ruwakullarqaku wawqichallaykuna panchallaykuna, hinaptin empresariokunapas chay negociakunankupaq riki presidentekunawan riki parlaykuspa ñuqa qusqayki kay prueba rapidata, ñuqa qusqayki vacunata, ichaqa riki ya firmachaykuwanki tantos millones, ya munaptikiqa qanmanpas propinachaykusayki nispakunaraqmi chayna pasakurqa maypipas chaypipas, chaytaqa chay fechakunalla qawarqanchik, pero como pandemia karqa, millay peste unquy ukupi wichqanakuy karqa, mana pipas ima rurayta atirqachu riki, y kunan chayraq chay proceso kachkan, kunanqa tarirunku riki chay pruebas rápidas nisqanta riki pakan pakanlla rantinmanku kasqa con valorizado en 23 millones de soles. Ichaqa huk empresaman quykurqaku mana hukkunata qayachispa. Imaynataq chayqa? Astawanqa kan riki kay estadopiqa riki mana a ver ñuqa rantikusayki a ver nispa chayna chaynachu riki, sino a través de proceso. Proceso miki kan. Chaymarami qayachinku. A ver, señores, necesitachkanchik pruebas rápidas. A ver, ima empresakunataq a ver rantichakuykuwankichikman nispa publicananraq riki, aw? Proceso. Hinaptinmi ya ñuqapam kachkan, ya ñuqa tantopi rantikusayki nispa presentakunku riki, aw, atiqkuna. Ya, hinaptinmi chaymanta akllaykun, a ver, pitaq, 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 a ver, baratoniqpi quwachkanchik calidadninkunata qhawaykusunchik nispanku, ya, paymi riki nispa akllaykuspanku payman qunku, paymi ganarun, wakiqkunaqa manam gananchu nispa riki, chayna riki, leyman hinaqa chayna kanan riki, imapipas a nivel nacional, a nivel regional, a nivel municipios distritales y provinciales. Pero chayqa manaya chaynachu, chiqaptapunipas wawqichallay panichallay. Hawallapaqqa proceso limpio, proceso transparente, qayakuy, publicación, cumplimiento de la ley, leyqa kaynata nin, bueno, cumplinanchikpaq hinata publicasunchik. Pero yachanchik ukunlawpiqa mana chaynachu, ya, qanmi gananki riki, ya, pero ichaqa lanzachaykusaqku ya, leymi chaynata nin, porque directorta quykusayki hinaptinqa manamiki ganasqayki valenqachu, kaqnin hayparunqa hinaspami incluso anulachiwaswanpas, contraloriapas qunqaytapas hamurunqa hinaspa wichqarachiwasunpas, ama chay pasan, hay que hacer los procesos. Pero ichaqa kayna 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 anchay punchawmi qan apamunki, chaynami chay wawqillaykuna pallaykuna. Y chayta rurarqa riki, chayta riki hayparunku. Kunan Muma Boluartewan chay kachkan, gobierno regional chay kachkan, provincia región chay kachkan, empresakunawanqa a través del estado o ministerio de vivienda mayqin chaynallamiki. Castillowan kaspa, Boluartewan kaspa, Toledowan kaspa, Fujimoriwan kaspa, mayqinwan piwan kaspapas leyta cumplintaq cumplinku, pero huk hawaman runa hawanallanpaq ukunpiqa manami negociasqañamiki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaytas hayparunku paykunaqa hatun hatun huchanta, pero en realidad mana hayparunkuchu. yachanku chaykuna kasqan hinaspa riki taqwichakuspanku a veces hatun hatun huchata ruwarun kay wiraqucha procesontaq cumplisqasa chay prueba rápida nisqan rantiypi. Pero ichaqa huk urachallatas qunman kasqa, huk urachallapi presentakamuychik ya nispa riki pima ahí mismo taqwichakuchkan maskachakuchkanqa pipas willasunki o kachkasqam nispa chay willanachakunki riki iskay kimsa punchawchapimiki manamiki chay ratuchallachu kunan kichaykunki iskay kimsa uramantaqa ya presentamuqkunan chaymi ganaron nispa manamiki chaynachu. Pero chaynanpatasa rurasqaku cumpletaq cumplisqaku leykunata publicasqaku chay procesokuna rurasqaku pero ichaqa ña chay empresakuna presentakunallanpaq riki huk empresakunaqa ni yachasqapaschu paqarintin minchantinkuna no semanakunamanta yachanku karqam kay proceso. A ver, haykapitaq qawaykun ya tukurunñam. Chay hora ya mana qawaykuranichu nispa karqa karqa ya nispaña. Ay wawqichallay panichallay son casos pero kaypi tayta fiscal de la nación Carlos Villena Villena Villano niruni yaqalla pay investigachkan chayta. Imaynanpitaq mana investigankuchu llapallan casokunata, a ver casos punta casokunata, kunan casokunata, llapa regionkunapi alcalde, ¿por qué no investigan? ¿No? Pero pitapas maytapas wichqayta munaspaqa chiqnispaqa como Castillo, como Vizcarra, porque Castillowan Vizcarrallam chiqnisqa riki kay Fujimorismopa. Sagasti, Toledo, Ollanta, chaykuna kuyasqami, mama Boluartepas kuyasqam, astawan Boluarteqa. Kunallam Boluartewan rimasunchik ura haypaptinqa. Astawan Boluarteqa kuyasqa, mana paykunataqa tupanmanchu. Pero Castillo sí hay que inventar, imatapas tarichik. Ama uchku wasiman lluqsimunman, manchaq Boluartenchikpa puestontami quitarunqa. Igual Vizcarra, ya Vizcarra como wisqarurqa congreso, con un congreso fujimoristanchikta, kunanmanta imatapas tarichik delitota firmanchu faltaron, qhipatachu firmarurqa, sinqanchu wichirun, rinrinchu kuyurun, imatapas maskamuychik. Aunque chiste kaptinpas yaqa chayna hinamá. Imachatapas tarimuychik, ya kanmi yachasqanchik hina kaykuna, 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 ñuqapas chaqa nichkani kaynakunaman pasakun nispa. Y chayta maskamuychik. Maskaspan taquchakuspan tarirunku porque urankunatapas haykapi procesokuna kara chaykunatapas tarirunkusa. Hinaspaqa kunanqa chaywan riki mana ama candidatiananpaq wichqayta munachkanku tayta Vizcarrata riki paqwayta. Chayna kachkan. Kaja kaypi nichkan, a ver, incluso Fiscalía valoró que el 18 de marzo de 2020 funcionarios del Ministerio de Economía y se reunieron 2 horas con los proveedores sin la intervención ministra de Salud, en la intervención, sin la intervención de la ministra de Salud, Elizabeth Hinostroza, lo que genera para la Procuraduría sospechas de posible orientación de compra. Chaysi kanman kasqa. Ministro de Economía y Finanzas parlakurusqaña ya chay empresawanqa. Ministraqa yacharachu, nas ministraman niykunku ya paymi proveewasunchik ya, hagan los procesos. ¿Qué tal, no? Paykunamantaq cotizasqakusa 28 empresas. Pero ichaqa haykalla presentakurqaku solamente iskaychalla. Ni Promedical y Multimedical Supplies iskaychalla chay 28 empresasmanta presentakurqaku. Y tiene derecho como fundador de su partido, nispa. Nin wawqichallay, panichallay. Kay tayta Rafael López Aliaga. Ima partidomanta nichkan, mama Keikopa partidonmanta, entonces kaywanqa imatataq niwachkanchik allin yuyaymanaqpaq, porque rimay kan a un entendedor pocas palabras, ¿no? A un buen entendedor pocas palabras. Sumaq yuyaymanay yachaqpaqqa huk iskay rimaychallawanmi haypanki ima nisqantapas ninanmiki. Kaypi nichkan tiene total derecho, el señor ha fundado ese partido. Si uchku wasipitaq tiyarayachkarqaqa tayta Chino Fujimoriqa. ¿Ah? ¿Acaso tayta Ollantawan o tayta PPKwan otaq tayta Castillowan candidateaptin tayta Alberto Fujimori hawapichu karqa? Manamiki, uchku wasipim tiyarayachkarqa. Hinaptinqa imaynanpitaq kay tayta Aliaga nin él ha sido el fundador nispa. Hinaptinqa desde cárcel ukumanta kamachikurqa kamachimurqa riki churin Keikota a través de su asesor Vladimiro Montesinos chaynintakama. Kay tayta Aliaga, mejor dicho, kay tayta Alberto Fujimori riki nichkarqanchik desde cárcel ukumanta tayta Vladimiro Montesinos kamachikamurqaku imapaq kay churin Keiko Fujimori partido formananpaq imapaq lluqsiykamuspapas kayna chay partidowan lanzakunanpaq chayta yacharqa chaymi chay Kenyi churin Kenyi hurquramurqa carcelmanta PPK presidente kachkaptin tinqarik mama Keiko yacharqa chayta hinaspan riki kutiykarachirqa entonces hasta wawqintapas o turinta nisunchik hasta turintapas harqurachirqa partidonmantapas. Los famosos Avengers. Mamani videos, mamani audios manam Vlad videoschu, mamani audios. Chaykunata ruwarqa hinaspan hasta procesachirqa riki turinta riki porque yacharqa sichu cualquier momento lluqsiramunqa kunan hina hinaspaqa chay partidota kitarunanta y kunan pasakuchkan ña escribikurunña ña chay llapa encuestadores nichkanña es el mejor candidato que Keiko. Keikoqa manam allin candidatochu. Alberto Fujimori sí. Porque kay Fujimorismoqa iskaymiki kachkan. Los keikistas y los Alberto Fujimoristas, los chinistas. Iskaymi wawqillaykuna paniykuna. Entonces, como caso de ima sutin chay sipasninkunapas sutinkunatapas qunqarunchikña. Kachkan achka warmikuna riki wañukuña kanpas. Son total Alberto Fujimoristas, mana Keikotaqa yanapayta munankuchu. Pero kunan Alberto Fujimori candidateanqa hinaspaqa riki iskayninta kuskanchanqa riki. Y chay cárcel ukumantapas kamachimurqa ya pues mama Marta Hildebrandt chay hukninkunatapas ay yanapaychik ya churillayta. Yaykuruspaqa riki indulta ruwanqa lluqsichakamunaypaq. Yanapaychik ya niptin yanaparqaku riki munaspa mana munaspapas Alberto Fujimori kamachimusqanrayku, Alberto Fujimori nimusqanrayku. Porque kaypim Aliaga quwachkanchik chay claveta porque pay yachan imaynanpitaq chaynanpata riman. Porque sichum llulla hinaptinqa pay llullakuchkan, pero seguramente pay Mister Imaypi niswanchik, seguramente él tiene información privilegiada. Seguramente pay yachan riki wawqillaykuna pallaykuna chaykunata riki paypas Fujimoristamiki Aliagapas lo queqa kunan kay Fujimoristakuna manaña atinanpaq hina kaptinmi mejor huk partidokuna formasunchik chaynintakama ya mayoría kasunchik congresopi nispamiki artirunku anchay artisqallankun kay aliaguistakunaqa Avanza País y wakiqkunapas. ¿Ya? Entonces kaypi nichkan pay claro y claroyta. Él ha fundado ese partido, ¿no? Es el señor ha fundado. El señor Fujimori ha, formado, ha fundado ese partido. Fundasqa chay partido. Ima partido? Partido de Keiko Fujimori. ¿Qué les parece? Allin hatun rimaria, entiendeqpaq chay rimaycha. Chay nichkan. Tiene todo el derecho de hacer su vida, respeto su decisión, es una persona mayor, él ha fundado el partido, es su trabajo. Nichkan, iskay kutita nichkan. Hanapipis nichkan, el señor ha fundado ese partido. Uranpipis yapachkanraq. Él ha fundado el partido, es su trabajo. Chay Fuerza Popularqa Alberto Fujimoripa kallpanwan fundasqam. ¿Qué les parece? Información. Chay, chay rimaychatam kaypi analizaykunanchik karqa riki wawqillaykuna, chaymi rimachkanchik. Entonces, kay Fuerza Popular mana riki en realidadqa churin Keikopachu, sino kikinpa. Solo queqa como pay wichqarayarqa uchku wasipi hinaptin riki aw iskayninta Keiko Ken y paykunata riki lanzamurqa desde cárcel ukullamanta. Claro, Keiko ganaron y claro, Kenitaqa riki qarqurachin. Como dueño del partido quedakuykun Keiko. Y entonces taytan uchku wasipi tiyanankama, pero lluqsiramun hinaspaqa ña kitachkanña, chaymi qayninpa pasaq punchawta riki hasta ña afiliakurunña kay partidoman oficialmente, hinaspaq candidatianmanña riki. Ay, wawqichallaykuna parece tukuyta yachanchik. A ver, más rimari, más rimari nirqanchik wawqillaykuna pallaykuna kay chay grupo AIG o AGE, ¿no? Gringoñataq rikuwaruni. Grupo AIG nichkani. Chay AGE, AGEqa riki imam mapa tayta añañuskunapa partnanmi ka empresan. Famoso Cola Real, Cola Real KR, chaymi karqa puntataqa riki, Grupo Cola Real. Ukruspi qallarirqa embotelladora de gaseosas KR. Warmakuna mana yachaqkunapaqmi nimuchkani. Qallaykurqa gaseosa botellachallapi, mana gaseosa botellachallapi, sino que cerveza botellachallapi. Chay fichakunaqa karqa moda riki, Santa Teresa, no sé, achka embotelladorakuna utilizarqaku cerveza botellata, mana kikinku botellan karqachu, hinaspa ruwayta qallaykurqaku chay colata riki, tukuy rikchaq colakuna karqa. Competencia karqa. Chay competenciapi yaqa llapachan chay embotelladorakuna chinkarun. Santa Teresitapas allinmi karqa Huantalawmanta. Únicos quedaron kay Cola Real, famoso KR. Chay Cola Real miran, miran, Limapiña, hinaspaqa ya waqachichanña Inca Colatapas, waqachichanña Coca-Colatapas, chaypi yacharun Coca-Cola. Añañusta nin, añaños rantikuayña chay fabricaykita nispa, porque kay KR riki embotelladoranta qallarirqa racia fabricachallawansi riki, chaynata willakurqa huk profesor. Tenía un profesor de la universidad paysi riki risqa como analista kay empresakunaman, tanto empresa Pepsi Cola, Coca-Cola, Inca Cola y KR chay llapanta qhawamusqa riki. Tinsi kay KR kasqa un fábrica sencillo, simplechalla riki qallariyninpiqa. Mientras Coca-Cola chayñas es moderno, riki, todo cámara, seguridad, todo vigilado. Chaymantaqa KR miran, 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 ganaronña riki Inca Colata, Coca-Cola kunankamapas. Y ya huk law llaqtakunamanpas, Colombia, Centroamérica, México, chaykunamanña rieron ya. Manaña colallaña ruwaqñachu, sino fruguschakunata o clasichakunatapas ruwamuchkankuña. Famoso oro, competencia de Inca Cola. Chayqa ya yanapakunña, por ejemplo, alli allinta yanapakun kay grupo Añaños, computacionpi, pues puntakunata estudiayta munaqmi kani computación con KR, pero mana animakurqanichu, pero munaq kani. Pero wakiqkuna achka riqsisqaykuna chaypi estudiarqaku, famoso computación, kunankamapas, kunankamapas yanapachkan. Computación estudiay munaqpaqqa yanapan, becata qun, gratis estudiakunku. Solo qillqakunallayki riki, si maynintas qillqakunapas hay una empresa kay Huamangapi, kay 28 juliopi, y paykuna gratis dictasunki curso de computación, curso corte y confección, algunas cositas, algunos cursos técnicos. Cursokunallata, chay técnica nisqankunallata. Ya. Kunanqa imamanñataq hayninpa willarqaykichik, ya chay supermercado nisqantas kichayta munan nispa. Y ñas kunan ari kullanña wawqillaykuna pallaykuna. Kay 28 paq kunan kay 24 de junio, Día del Campesino. Kunan punchaw ña tiendan kichaykullanña. Ima sutin? Tiendas 3A, chayna sutin. Tiendas 3A. Supermercado Tiendas 3A del grupo AIG inauguray con su primer tienda en Lima y kay semanakunapis arichkanqa huk tiendakunatapas huk lawkunapipas kay Ayacuchopi haykapi ariykullanqa. Tiendas 3A, supermercados chaymi chay moda rikuwawqillaykuna pallaykuna. Kay Ayacuchopi como mana kanchu chay hatun tiendakunapi mana riqsinchikchu Limapiqa chayllañamiki. Chay mercadonchikkunaqa Limapiqa chinkachkanña. Puntatami mercadolla kaq. Famoso parada, chay paradapas uchuychayarunña puntataq machullay machu kakurqa. Paradapas kunanqa taxichallaña. Chaynallañam kachkanqa mercado Santa Anita chayllaña, pero manamiki supermercado chayqa, sino mercados miki. Mercados mayoristas, productores Santa Anita. Pero más riki ima tiendakunam kachkan, ahí está, primeras tiendas, Wong, Metro, grupo sutin kay BCP pa. Bueno, kachkan pacharantikuna como Saga, Falabella y wakiqkunapas rikaw. Incluso cineyuqkuna, kay tiendakuna tienda ya, pero mercado ya. Imayna chay tienda, pero mercado. O sea, huk runallapa ya kay machu machu tienda mercado hina, pero mana ni taksa mercado kay Huamanga mercadonchik ima pupunmanpas aypanchu. Machullay machu tiendas por departamento hinaraq, pero mana riki sapakamapachu, sino que empresariollapa hatun tienda lliwta tariwaq mikuymanta, pachamanta, artefactos electro lliwcha tariwaq chaypiqa kuchun kuchun purikuspa rantipakunaykipaq carrochayki kan, carretacha, chay carretacha tanqarikuykuspa purikunki kuchun kuchun. Mana sasa qipichkay kanchu, aysachkay kanchu, kunan kay mercado rirunki rantipakurunki, sasa aysachkay qipichkay chay cargador, señor cargador hamuy, señor estibador chay sutin. Cargador hamuy kayta qipipuway wak autokama wak motokama wak punkukama chay. Tiendakunapiqa mana kan carrocha, taksa carretacha, chay tanqakuykuspayki untay untay kutiris kutirispapas qipikamuwaq riki kikillayki, necesitankichu cargador, necesitankichu nada. Pero tu dueñollapaya. Carroyuq rinki, hay estacionamiento. Enamoradoykiwan, enamoradaykiwan o qusaykiwan o warmakunawan rinki, kachkan warmakunapa pukllananpas. Hamu ninki rika kunanqa domingo miki, sábado miki, fin de semana es feriado mi kunanqa. Maytataq riyman? No, kayllapi. Ahí tiene su cine. Pachata mejor rantiramusunchik kayllapiña, ama huk lawman amaña pacha. Ahí está, pues waqtanpi kachkan tiendakuna, tiendas grandes. Pacha rantikuna. Son tiendas modernas wawqillaykuna. Chay sumaq sumaq chuyay chuyaycha lluchkasqa llipipipichkaq llapa frutakuna verdurakunapas. Kay mercadonchik hachallaña, mercado central asnarikuchkan. Pero aychakunapas ña pisasqacha, ña sumaq ordenasqacha, chay congeladorayuq. Mientras kay mercadonchikqa, mercado pescadería de chorro, mercado central de carnes, asnaykuchkan grasallaña, nusallaña, yawarllaña, uf, qachay qachay. Kay tiendakunaqa mana suma sumaq, chuyay limpiocha. Todo wayqasqachakama, hayka kilota munanki, brazontachu munanki, llapachantachu munanki, frutatachu munanki, frutakunapas qhawasuchkanki lluchkay lluchkay cerawan cerasqaraq. Ta tiendas 3A, chay chayna tiendata kichaykun kay tayta Añañuskuna. Las tiendas A de Añaños. Maylawpitaq kay kunallan chayta qhawarisunchik. Ahí está, tienda, kaynam chay tienda A. Machullay machu hayka chulla punkuyuq kasao. Ahorro, calidad y agilidad nichka. Maypitaq kayta kichaykun Perú Rentel, según Perú Rentel, en Distrito San Juan de Lurigancho, Avenida Fernando Huice, chaypi kachkan. ¿Ah? Pero Limapis kichanqa dos docenas de tiendas, mallay mama, iskay docena tiendatas kichanqa, dos docenas, entonces 24 tiendas. Kunan punchaw San Juan Luriganchopi qallakuykun. Hasta 28 kama o kay watantin, claro, hamuq watakunapiq masta, pero kunanqa listo kachkan 24 tiendas. Chaymi chay dos docenas. Maykunapis chay tiendakuna kanqa, kunan ña nichkanchikña ya San Juan Luriganchopi kichaykunkuña. Promocionaykusunchik hinata yarika, kay Huamangapi ñuqapas a veces animakunima chayqa chayta rinki mercado 16 de abril, kichki ñete ñete, total un caos tiendanchikkunaqa riki. Ñanchik kay tiendakunataq lluchkay lluchkakunalla qhawasunchik ukunta puesto. A ver, aquí dice, vamos a abrir. Hasta final de año 1200 ubicaciones. Imaninan yachay, serán 1200 tiendas o 1200 ubicaciones, no sé, imaninan yachay. Tiendas para más. Tiendas 3A, tiendas para más, imaninan yachay. A ver, ¿dónde más dice? Mana kanchu, seguramente sorpresa kanqa, maykunapi chay tienda kichayninku. Qhawarisunchik ya kaynam chay punkun. Ukunñataqmi kayna. Como están las redes sociales, vamos a ver, pues ahí está. Orden champi puro andamiochapi chawpinñataq machu machu purikunaykipaq iskay kimsa, no, iskay carretapa chimpanakunanmi. Ahí está. Interior, ukun. Ahí está, otra foto. Ayudantekunapas kachkan. Imapas decidisunaykipaq kay naranja pachachayqa. Parece tienda de Keiko Fujimori, color naranja. Todo en stands, standllapi. Kikiki akllakunki, mana pipas yanapasunkichu. Claro, kachkan yanapakuqkuna, ahí está. Bien equipaditos, stand, balanzanpas waqtallanpi kikillayki pisakunki, munasqaykita kikillayki prácticamente despachakunki. Yaykuspayki kikillayki akllakunki. Y lluqsimunki, ahí está caja. Cajan pasanayki, ahí están las cajas. Chaqay kay carretachakuna nisqayki, caja, llapanin kachkan, ahí están las cajas. Kay cajaman rinki, chaypi sutin sutin pisaykusunki. Kachkanñan kay 28pi, kay Jirón 28 Juliopi, chayñataq kay Jirón Asamblea nisqanpi, mini market nisqan, mini market, mini marketchakuna chay chullalla punkupi cajayuq. Ukuman yaykuspaykimi qhawakachakuspa munasqaykita akllakuykunki. Manamiki tiendaman hinachu, tiendamanqa rinki, bodegaman rinki hinaspa nin, a ver señor, dame un chisito. Mana chayman rinki, a ver, ¿dónde está zona de chisitos? Pasanka. Akllakunki chay hatun chisituchu, taksa chisituchu, porque presión presión kachkan. Chaypiqa, a ver, manaña kanñachu chay engaño de fecha de vencimiento. Fecha de vencimiento tarirunqa hinaspa ahí mismo chay tienda denunciasqa karunman. Mientras tienda chay bodegachapiñataqmi chay fecha de vencimiento pakarusparaq rantikuruwanchik rika, mana ley yachaqta astawan pasasqakunata rantikuruwanchik, y ahí está pues. Intoxicación, alergias, imakunapas rika. Solo internetllam qiwikachachkan, cortakuchkan chay internet. Imaynachu ruwarusunpas, a ver, dueñonpas manam allichayta atinñachu. A ver, continuamos wawqillaykuna pallaykuna willakuykunawan. Kay huknin willakuyñataq riki, kay Puno lawmanta chayamun. Punopis wawqichallay panichallay huk mozo manaraq ni DNI azulninpas kanraqchu, qhillu DNI challanraq. Paysi riki wiksa nanaywan apachikunman kasqa hospitalman. Wiksa nanay hapirunman kasqa riki, manaña aguantaptin tayta maman riki aparun hospitalman, hospitalpiña hampiramusunki imaynami chay wiksaykiqa nanakun nispa. Seguramente puntakunamanta nanaq wiksan, pero mana kasiaqchu riki, pero astawanqa kunanqa nishutaña riki nanakuyta qallakuykurqa, hinaptinqa riki ya hasta hospitalkama riki chayarullan riki. Pero ichaqa doctorkuna analizanku, taqwichakunku wiksanta, porque primero analizana rikaw, análisis de sangre imapas kanchu. A ver, radiografía, radiografiarunku. Hinaptinsi tarirunku wawqillaykuna pallaykuna wiksachallanpi yaqa 4 kilo chukchata, mallay mama chukchantachu mikurqa, imayna chay. 4 kilo chukcha, chay chukcha riki ukuman wiksanman huntarurqa, hinaptin manaña upyachap yakuchakuna upyachaptinpas pasachaqñachu, mikuruptinpas sasataña riki mikuypas pasaq wiksallantin bulturayakuq. Wiksan nanaptin hasta vomitukunapas hapiqña mikuchaykuq, hinaptinqa ya vomituña hapimuchkan porque maynintam pasanqa ukunpi chay chukchalla mirakuruptin. Ari tarinkum chukchata hasta, pero demasiado. Ima chukchachatataq kay mikurunman karqa? No sé, huk yuyaymananapaq ya wawqichallay panchallay. Especialistakuna nin ari tarirunikum wiksanpi chukchata nin tenía tricobezoar, rara tumoración por acumulación de cabellos y restos de comida. Claro, kay wiksa ukupiqa riki mikuykunawanpas lliwña chay chukchaqa riki hachachakururqa riki, limpuy limpuycha bolayarqa riki. Chay sutin tricobezoar. Tumor hinaña rikurikururqa riki, chay bolayakururqa llapa mikuynintinña. Aw. Chayta riki operarunku, operaruspa riki hurqurullanku. Y yaqa 4 horas wiksanta riki chay, o sea, wiksanmanta hurqunmanku kasqa chay operaspanku riki, cirugía de abdomen nisqanta. Antes hurqurullanku chay pelota. Chay riki gerente Red Salud de Juliaca, doctora Marilú Limache, pay riki nin ari chayqa trastorno gástrico nisqanmi. Pelo riki wiksanman chayaq hinaptin chayqa mana lluqsiqchu hinallapi riki muyukuq. Chaymantaqa ya wakiq nanaykunaña riki hapirqa riki. Pero ichaqa nin chayqa ya antes operaruniku hinaspaqa ña altarunikuña, alta ninanqa ña hospitalmanta qhariyaramunkuña, bueno, esoqa ripuchakuyña nispa. Mana kayna kasukunaqa ancha kanchu. Mana ancha kanchu. O qamkuna icha riqsinkichikchu, rikunkichikchu pitapas chay wiksanpi chukchallaña wiñaqta, mana miki. Kayna noticiakunaqa asllanpi miki wawqillaykuna pallaykuna. Son raras veces niswanchik. Pero nichkantaq ari kayqa chay estrés nisqansi qunman kasqa. Chayñataq riki este chay wiksanmanta, bueno, umanmantachu wiksanmantachu, mayqilla chay asunto, parte psicológica nisqanpas kanmansi kasqa. Chayñataq riki nin kay operaqnin tayta doctor Frank Igorien Martínez y equipo de anestesiólogo Han Serna y wakiqkuna, paykuna riki chay servicio de emergencia nisqanpi llamkaykullarqaku kay wiraquchata, kay warmachata operaspanku. Imakunapas kachkan unquykuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Wiksapipas wiñasqam chukcha, chukchachu peluchu ima mikururqachu kikinmantaqa wiñanman karqa. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari kay programallanchikpi, mas rimari. Willakuykuna achkallaña, pero manachus llapantaqa tukurusunchu. Kay sasachakuymanta, riki chay estadística nisqankunamanta rimarisunchik, rikaw. Ninchik kay delincuencia, kay llapa mana allinkunamanta llumpaymi mirakurun punta watakunamantaqa kunan watapaq nispa, rikaw. Y chiqap nin kaqay kaypi INEI niwachkanchik, mana cualquierachu, sino INEI. Instituto Nacional de Estadística e Informática. Paykuna nin mana hukaqnin chay estadísticakuna ruraqchu, tapukuqkunachu, no es Grupo Comercio, no es IDATO, DATO, ni ima sutiyuqkunachu kankupas. Aunque IDATO huk institucionchuqmi. Mana chaykunachu rikaw. INEIqa Estadopa miki, Instituto Nacional de Investigación y Informática. Paykunaqa wasin wasin rispam tapukun rikaw qayninpallapas hamurqa hinaspa justo ñuqa kachkarqani llamkaypi hinaspa mana asuykurqanichu rikaw, pero wasin wasin purin chay tapukuspa riki. Paykuna ima nintaq kay sasachakuymanta, kay delincuenciamanta? 3 millones de peruanos, 3 millones de los 30 millones, 1% de peruanos chaskirurqaku aychankupi imata? Suwakuyta. Suwarachikurqaku. 3000 runa masillanchikkuna kay 2023 watapi. Chaynata imanchik. 3 millones de sufrientes de robo nisunchik misti rimaypa. 3000 runakuna chaskirqaku aychankupi o kitachikurqaku o suwachikurqaku nisunchik ya. Celularninkuta, qullqinkuta, asalto. Bancoman rirqaku chaymanta lluqsiykamun, suwarachikunku. En fin. Chay llapachanmanta solamente 16% nisqallansi denunciata churakusqaku. Wakiqñataq mana churakunkuchu. 16 manta haykata de 3 millones. De 1 millón.